Entré en el club con la idea de ahogar las penas en un vaso de albariño fresco, pero el destino, ese cabrón impredecible, tenía otros planes. De repente, sentí un tirón traicionero en mis pantalones, mi ropa interior, esa maldita reliquia barata que compré en el mercadillo de Pontevedra, decidió rendirse en el peor momento posible, rasgándose con un sonido sordo que solo yo oí, pero que juraría que resonó como un trueno en mi cabeza. Y ahí estaba yo, en medio de la pista, con el corazón latiéndome como un tambor de moros y cristianos, fingiendo que no pasaba nada mientras el calor subía por mi cuello. Pontevedra es un pueblo de postal, con sus calles empedradas que huelen a mar y a pan recién horneado por la mañana, pero por las noches se transforma en un laberinto de secretos. Yo, Carlos, 28 años y un trabajo de mierda como profesor de historia en el instituto local, había venido aquí huyendo de la rutina asfixiante de mi piso compartido en el casco viejo. Mis amigos decían que necesitaba soltarme el pelo, pero lo que yo necesitaba era olvidar a mi ex, ese hijo de puta que me dejó por una turista sueca en las fiestas de la Peregrina. Así que, esa noche de viernes, me vestí con lo primero que pillé, una camisa blanca que me hacía parecer un galán de cine español de los 81 vaqueros que, ahora lo sé, no estaban listos para la batalla. El club, el Rincón del Lérez, era un antro cutre pero auténtico, con luces de neón parpadeantes y un DJ que pinchaba una mezcla de flamenco electrónico y reggaetón que hacía vibrar las vigas de madera. Me abrí paso entre la multitud, oliendo a colonia barata y sudor fresco, y pedí mi copa en la barra. Un albariño, por favor, bien frío, dije al camarero, un tipo con tatuajes que parecía haber salido de una novela de Pérez Reverte. Me apoyé en la barra, escaneando la sala con disimulo. No buscaba rollo, o eso me repetía, solo quería sentirme vivo por una noche. Entonces lo vi. Alto, con el pelo negro revuelto como si acabara de salir de una tormenta atlántica, y unos ojos verdes que cortaban el humo del ambiente como un cuchillo gallego. Estaba riendo con un grupo de amigos cerca de la pista, su camisa ajustada marcando unos hombros que pedían a gritos ser tocados. ¿Antonio? No lo sabía entonces, pero su nombre se me grabaría en el alma como una cicatriz. Me pilló mirándolo, y en lugar de apartar la vista, levantó su vaso en un brindis silencioso. Sonreí, torpe, y choqué mi copa con la suya cuando se acercó, como si el destino nos hubiera empujado el uno hacia el otro. ¿Primera vez aquí?, preguntó con una voz ronca que olía a tabaco y a noches largas. Su acento era puro Pontevedra, con ese deje gallego que arrastra las erres como olas rompiendo en la ría. No, pero esta noche parece diferente, respondí, y maldita sea, sonó más coqueto de lo que pretendía. Nos pusimos a hablar de tonterías, del tiempo caprichoso de Galicia, de cómo el pulpo a la gallega era el único remedio para una resaca, de las procesiones de Semana Santa que convertían las calles en un río de velas. Él era carpintero, me contó, restaurando fachadas antiguas en el barrio de la Moureira. 32 años, soltero, con una familia grande que lo volvía loco pero que adoraba. Yo le hablé de mis alumnos rebeldes y de cómo soñaba con escribir un libro sobre los peregrinos que cruzaban el camino hasta Santiago, pero que nunca encontraba tiempo. La charla fluyó como el río Lérez en primavera, y antes de darme cuenta, estábamos bailando. No era un baile elegante, era un roce torpe, cuerpos chocando en la penumbra, con su mano en mi cintura y mi aliento en su cuello. Sentí el calor de su piel a través de la camisa, y por un momento, el mundo se redujo a eso, el pulso acelerado, el bajo retumbando en el pecho, el roce de sus labios cerca de mi oreja susurrando, «Me gustas, Carlos. Eres de los que no se encuentran todos los días». Salimos del club pasadas las 2, el aire fresco de la noche golpeándonos como una bofetada bienvenida. Caminamos por la Alameda, con sus plátanos centenarios susurrando secretos al viento, hasta llegar a su piso en una callejuela estrecha donde las bugambillas trepaban por las paredes como amantes entrelazados. Subimos las escaleras en silencio, el deseo colgando entre nosotros como niebla matutina. Dentro, todo era madera y libros viejos, estanterías llenas de novelas de Cela y poemas de Rosalía de Castro. Me besó contra la puerta, un beso hambriento que sabía a vino y a promesas rotas. Esa noche, nos entregamos el uno al otro con la urgencia de quien ha esperado demasiado. Sus manos exploraron mi cuerpo como si fuera un mapa antiguo, trazando rutas olvidadas. Yo me perdí en él, en la curva de su espalda, en el gemido que escapó de sus labios cuando lo toqué por primera vez. No hubo palabras, solo piel contra piel, susurros en la oscuridad y el crujir de las sábanas. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas,
me desperté con su brazo alrededor de mi cintura, su respiración cálida en mi nuca. Por primera vez en meses, no me sentí solo. Pero el destino, ya lo dije, es un cabrón. Al día siguiente, mientras desayunábamos café con leche y tostadas con membrillo en su cocina diminuta, sonó el teléfono. Era José, su hermano menor. Ven a casa, Antonio. Mamá quiere verte, y trae a tu nuevo amigo si quieres, dijo con una risa que sonó demasiado familiar, demasiado íntima. Antonio colgó y me miró con esos ojos verdes, pero había algo nuevo en ellos, una sombra, un secreto que no entendí entonces. Pasamos el fin de semana explorando Pontevedra como si fuera nuestra. Paseamos por el mercado central, comprando mariscos frescos que cocinamos juntos en su piso, riendo mientras el vapor empañaba las ventanas. Hablamos de todo y de nada, de cómo el marisco era el alma de Galicia, de las historias de fantasmas en el castro de Mogor, de sueños que no nos atrevíamos a confesar del todo. Él me contó sobre su infancia en un pueblo cercano, con padres pescadores que olían a sal y a redes, y yo le hablé de mi llegada a Pontevedra huyendo de Madrid, donde la familia me había echado por ser diferente. Aquí todo es más lento, más real, dijo él, apretando mi mano bajo la mesa de un restaurante en la Plaza de la Peregrina. Y yo creí que era verdad. El lunes volví a mi rutina, pero con un brillo nuevo. Las clases en el instituto se me hicieron llevaderas, pensando en sus mensajes, echo de menos tu risa, Carlos. Nos veíamos casi a diario, cenas improvisadas con empanada de zamburiñas, noches en el sofá viendo películas de Almodóvar, donde sus dedos se enredaban en mi pelo mientras decíamos que Pedro era un genio por capturar el caos del amor. Pero poco a poco, no te grietas. Llamadas que contestaba en voz baja, salidas canceladas con excusas vagas sobre trabajo en la obra. Es nada, amor, me decía, besándome para acallar mis dudas. Yo quería creerle, porque en sus brazos encontraba un refugio que no sabía que necesitaba. Una noche, 2 semanas después, todo cambió. Íbamos a cenar en la Casa da Viña, un sitio con vistas al puerto donde el vino tinto corría como el miño en crecida. Llegué temprano, nervioso por algo que no podía nombrar. Me senté en una mesa apartada, pidiendo una caña para calmar los nervios. Entonces lo vi entrar, pero no solo. Con él venía José, su hermano, alto y moreno como él, pero con una sonrisa que cortaba como vidrio. Se abrazaron de esa manera que solo los hermanos gallegos hacen, fuerte, prolongada, con palmadas en la espalda que resonaban. Pero había algo más. José le susurró algo al oído, y Antonio rió, una risa que yo conocía demasiado bien, la que reservaba para momentos íntimos. Me levanté para saludar, pero el aire se espesó. José me miró de arriba abajo, con una ceja arqueada. Así que tú eres el famoso Carlos. Antonio no para de hablar de ti. Su tono era juguetón, pero había veneno debajo. Cenamos los tres, hablando de tonterías, del fútbol del Celta, de las romerías en San Senso. Pero yo no podía dejar de notar cómo José rozaba el brazo de Antonio al pasar el pan, cómo sus miradas se cruzaban con una complicidad que me excluía. Al final de la noche, cuando nos despedimos, José me dio un abrazo rápido, pero susurró, cuídalo bien, ¿eh? No todos los días se encuentra alguien como tú. O eso creí oír, el ruido del restaurante me confundió. De vuelta en su piso, le pregunté. ¿Qué pasa con José? Parecéis demasiado cercanos. Antonio se tensó, su espalda rígida como una tabla. Es mi hermano, Carlos. Solo eso. La familia es sagrada en Galicia, lo sabes. Me besó entonces, feroz, como para borrar las dudas. Y yo lo dejé, porque el amor, ese traidor, ciega más que el mejor orujo. Pero las dudas crecían como maleza en las rúas empedradas. Una tarde, mientras él estaba en la obra, entré en su piso con la llave que me había dado. Quería sorprenderlo con una botella de Ribeiro y una empanada casera. Pero al abrir el cajón de su mesita de noche, encontré algo que me heló la sangre, una foto vieja, arrugada, de Antonio y José, jóvenes, abrazados en una playa de las Rías Baixas. Detrás, una nota en la letra de José, para siempre, hermano. ¿Nuestro secreto? Mi estómago se revolvió. ¿Qué secreto? ¿Qué coño estaba pasando? Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que me arrastraban como la marea en la ría de Vigo.
Intenté enterrar la foto en el fondo de mi mente, convencerme de que era paranoia de un novato en el amor. Antonio era todo lo que quería, tierno en las mañanas, cuando me preparaba café con leche y me contaba chistes tontos sobre gallegos cabezudos, apasionado en las noches, cuando sus manos recorrían mi cuerpo como si fuera la última vez. Pero esa nota. ¿Nuestro secreto? Las palabras se clavaban en mí como espinas de castaño en otoño. Decidí confrontarlo, pero el momento nunca llegaba. Siempre había una excusa, una llamada de su madre, un encargo en la carpintería, una cerveza con los amigos en el bar de la plaza de Teucro. Pontevedra, con su encanto medieval, se convertía en un laberinto donde me perdía. Paseaba solo por el jardín de las camelias, sentándome en un banco bajo los eucaliptos que susurraban con el viento del norte, preguntándome si era yo el problema. ¿Acaso no era suficiente? ¿O era que el amor gay en un pueblo como este, donde las campanas de la iglesia de la Virgen Peregrina repicaban juicios mudos, siempre venía con cadenas invisibles? Una noche, después de una clase particularmente agotadora donde un alumno me había llamado maricón a la cara, y yo, cobarde, lo dejé pasar con una sonrisa forzada, llamé a Antonio. Ven a casa, necesito verte, le dije, mi voz quebrada por el cansancio. Llegó media hora después, con el pelo húmedo por la lluvia fina que caía como lágrimas de Dios sobre las losas. Me encontró en la cocina, con una botella de queimada a medio beber, el fuego azul danzando en el cazo como mis demonios internos. ¿Qué pasa, mi vida?, preguntó, abrazándome por detrás. Su calor me derritió, pero las palabras salieron solas, la foto. La nota de José. ¿Qué secreto compartís? Se quedó quieto, su respiración pausada contra mi cuello. Luego, se apartó, y en sus ojos vi el océano Atlántico, tormentoso, profundo, impredecible. Suspiró, sentándose en la mesa de madera que yo había heredado de mi abuela. José y yo. Crecimos en un pueblo donde ser diferente era pecado mortal. Nuestros padres, devotos hasta la médula, nos metían en la iglesia todos los domingos, rezando porque fuéramos normales. Pero José. Él fue el primero en confesarme que le gustaban los chicos. Tenía 15, yo 17. Lloró en mis brazos toda la noche, y yo juré protegerlo. Ese secreto, es solo eso, mi promesa de hermano. Nunca le conté a nadie, ni siquiera a mis amigos más cercanos. En Galicia, las familias se rompen por menos. Me quedé mirándolo, el corazón latiéndome con fuerza. ¿Y tú? ¿Qué hay de ti, Antonio? Eres. No terminé la frase, el miedo me ahogó. Él sonrió, triste, y tomó mi mano. Soy como tú, Carlos. Me gustan los hombres desde que recuerdo. Pero crecí escondiéndolo, como un tesoro enterrado en las dunas de la Lanzada. Mi primer beso fue con un chico del pueblo, en la fiesta de San Xoán, pero al día siguiente fingí que no pasó. José me salvó, me hizo ver que no estaba solo. Por eso somos tan cercanos. Él es mi familia elegida, mi confidente. Lloré entonces, no de tristeza, sino de alivio. Nos abrazamos en la cocina, con el aroma de la queimada envolviéndonos como un conjuro celta. Esa noche, hicimos el amor con una intensidad nueva, como si estuviéramos sellando un pacto ante los antiguos dioses gallegos. Sus besos eran promesas, sus caricias confesiones. Te quiero, Carlos, murmuró contra mi piel, y yo creí cada sílaba. Los meses siguientes fueron un idilio que Pontevedra bendecía en secreto. Veranos en la playa de Silgar, donde nos bañábamos desnudos al amanecer, riendo mientras las olas nos lamían los pies. Otoños recogiendo setas en el monte d'Aguía, cocinándolas con ajo y vino en su piso, con la radio sonando fados portugueses que nos hacían bailar descalzos. Inviernos acurrucados junto a la chimenea, leyendo en voz alta fragmentos de La Regenta y debatiendo si Clarín era un profeta o un chismoso. Y siempre, José de fondo, invitaciones a comidas familiares donde su madre nos mimaba con caldeira de raxo, y su padre, un viejo marinero callado, nos guiñaba el ojo como si supiera más de lo que decía. Pero el paraíso tiene grietas. José empezó a aparecer más, con excusas que olían a humo. Necesito hablar con Antonio de cosas de la familia, decía, y se quedaban horas en el taller, martillando madera mientras yo esperaba en casa con una novela a medio leer. Una vez, los pillé saliendo del bar o refugio,
con las mejillas sonrojadas y risas contenidas. ¿Todo bien?, pregunté, y José me clavó una mirada que era puro hielo. Mejor que nunca, cuñado. La palabra me erizó la piel. La duda volvió, más venenosa. Empecé a seguirlos, patético como un detective de telenovela. Una tarde, los vi en el Parque de las Palmeras, sentados en un banco bajo los laureles. Antonio tenía la mano en el muslo de José, un gesto fraternal, pero José se inclinó y le besó la mejilla, demorándose demasiado. Mi corazón se hundió. ¿Era celos irracionales, o había algo podrido en Dinamarca? No, en Galicia. La confrontación estalló en la fiesta de la Virse da Barca, en Muros, a 1 hora de Pontevedra. Habíamos ido los tres, con el coche lleno de marisco y vino. La procesión era un espectáculo, barcos engalanados, fuegos artificiales iluminando la bahía como estrellas caídas. Pero en medio del bullicio, encontré a José besando a Antonio. No en la mejilla. En los labios. Un beso fugaz, pero real, bajo las luces parpadeantes. El mundo se derrumbó. Grité, o eso creo, el ruido de la fiesta ahogó mi voz. Corrí hacia ellos, empujando a la gente, el corazón martilleándome como un tambor de romería. Hijos de puta, solté, lágrimas quemándome los ojos. Antonio se giró, pálido como un difunto. Carlos, no es lo que. Pero lo era. José se apartó, con una sonrisa torcida. Al fin lo pillas, ¿eh? Siempre fuiste el tonto del pueblo. Huí de allí, corriendo por las calles empedradas de Muros hasta llegar al muelle, donde me senté a llorar mirando el mar negro. Traición. Todo era traición. Mi amor, mi familia elegida, hecha añicos como una ola contra las rocas. Antonio me encontró horas después, empapado por la lluvia que había empezado a caer, torrencial como mi rabia. Déjame explicarte, suplicó, arrodillándose en el barro. Y lo hizo. José no era solo su hermano. Era su amante, desde adolescentes. Un incesto oculto, nacido de la soledad y el rechazo, en un pueblo donde el amor prohibido era el único que florecía. Lo intenté dejar, por ti. Por nosotros. Pero él. Es mi debilidad. Mi cruz gallega. Me quedé helado. No era solo traición, era un abismo moral, un secreto que apestaba a pecado y a vergüenza. ¿Cómo pudiste mentirme?, grité, empujándolo. Te di todo. Él lloró, por primera vez viéndolo romperse. Te amo, Carlos. A ti. José es veneno, pero tú eres mi salvación. Lo dejé allí, en la lluvia, y volví a Pontevedra solo, con el alma hecha trizas. Los días fueron un infierno, clases donde divagaba sobre la Inquisición como si fuera mi propia historia, noches en bares bebiendo hasta el olvido, soñando con su rostro entre las sombras. Pero el destino, ese cabrón, no había terminado. Pontevedra se volvió un purgatorio gris, con sus fachadas barrocas burlándose de mí desde las ventanas como ojos acusadores. Cada esquina guardaba un recuerdo, el banco donde Antonio me besó por primera vez, la taberna donde José fingió ser mi amigo. Me mudé temporalmente a casa de un compañero del instituto, un piso caótico en el ensanche con vistas a la estación de tren, donde los silbatos nocturnos me recordaban trenes que se van sin ti. Intenté seguir adelante, clases sobre la Reconquista con pasión fingida, tardes en la biblioteca municipal devorando a Quevedo para ahogar el dolor. Pero el amor traicionado es como el raxo mal cocinado, te quema por dentro. Antonio no se rindió. Llamadas a medianoche que no contestaba, cartas deslizadas bajo mi puerta con frases de Lorca, verde que te quiero verde. Una vez, me esperó fuera del instituto, con un ramo de hortensias azules, flores de Galicia, símbolo de amor eterno. Por favor, Carlos. Déjame arreglarlo. Lo miré, su rostro demacrado por noches sin dormir, y sentí una punzada de piedad mezclada con odio. ¿Arreglar qué? ¿Tu doble vida? ¿El incesto que me ocultaste? La palabra salió como un escupitajo, y él se encogió. Me contó todo entonces, en un café desierto de la Plaza de la Leña, con el aroma a leña quemada recordándonos fuegos pasados. José y él habían empezado de niños, explorando cuerpos en el granero familiar durante las largas noches de invierno.
Era inocente al principio, juegos de hermanos. Pero creció, se torció como una encina bajo la tormenta. Cuando José se mudó a Pontevedra por trabajo, era electricista, irónico. Manipulando cables como sus mentiras, reavivaron la llama prohibida. Lo odio y lo amo, Carlos. Es mi sombra. Pero tú eres la luz. Pregunté por qué no lo dejó, por qué me metió en ese vórtice. Porque en ti vi una salida. Un amor puro, sin cadenas familiares. Intenté cortar con él la noche antes de conocerte, pero José amenaza con contárselo todo a la familia, al pueblo. Sería el escándalo del siglo en un lugar donde los chismes viajan más rápido que el ave. Me reí, amarga. Y yo soy el idiota que cayó en la trampa. Me levanté, dejando el café intacto. Vete, Antonio. No puedo ser tu salvavidas si me ahogas. Pero José no era de los que se rinden. Una semana después, me acorraló en el mercado de abastos, entre puestos de berberechos y percebes. Eres un niñato, Carlos, siseó, su aliento oliendo a anís. Antonio siempre será mío. Somos sangre, ¿entendés? Tú eres solo un capricho. Me empujó contra una pila de cestas, y por un segundo, vi la locura en sus ojos, celos retorcidos. Posesión enfermiza. Hice como si nada, pero por dentro bullía. Esa noche, busqué en internet sobre incesto, sobre traumas familiares en la España rural. Leí historias que me helaron, familias destrozadas, silencios que matan. El clímax llegó en la Nochebuena, en casa de los padres de Antonio, una finca vieja en las afueras de Pontevedra, con vistas al monte Pituco nevado. Me habían invitado, o forzado, por la insistencia de su madre, como si nada hubiera pasado. La familia es familia, dijo ella, con su delantal manchado de caldo de lacón. Fui por masoquismo, por ver si podía romper el hechizo. La cena fue un suplicio, turrones y mariscos, villancicos en la radio, risas forzadas alrededor de la chimenea. José estaba allí, sentado al lado de Antonio, sus rodillas rozándose bajo la mesa. Después de los postres, cuando los mayores se adormecían con orujo, José me siguió al porche. La nieve caía suave, cubriendo el mundo en blanco como un sudario. Déjalo ya, Carlos. No ganarás. Su mano en mi brazo era una garra. Empujé, y él tropezó contra la barandilla. Basta, José. Esto se acaba aquí. Antonio salió entonces, alertado por el ruido. ¿Qué coño pasa? La verdad explotó como un petardo de Sansoán. Le conté todo, el beso en muros, la amenaza en el mercado, el secreto que me pudría. Antonio miró a José, traicionado de nuevo. Hermanito, ¿por qué? ¿Por qué no me dejas ir? José rió, histérico. Porque sin mí eres nada. Mamá nos crió para ser uno solo. Se abalanzó sobre mí, puños cerrados, pero Antonio lo detuvo, forcejeando en la nieve como lobos en celo. La madre salió, atraída por los gritos, y el mundo se desmoronó. ¿Qué estáis haciendo, hijos míos? La confesión salió a borbotones, el incesto, las mentiras, el amor roto. Ella palideció, santiguándose como en una procesión. El padre, despertado, nos miró con ojos de tormenta. ¡Fuera de mi casa! ¡Todos! José huyó en su coche, rugiendo por el camino nevado. Antonio y yo nos quedamos, temblando bajo la nieve, mientras la familia se rompía como cristal de mortero. Antonio me suplicó perdón esa noche, en mi piso, con las manos heladas. Ayúdame a salir de esto, Carlos. Por favor. Dudé, el corazón dividido entre el amor y el asco. Decidí, lo ayudaría, pero con condiciones. Terapia, separación total de José, honestidad brutal. Empezamos juntos, en un centro de Pontevedra que atendía asuntos delicados, con un psicólogo que olía a mar y a sabiduría antigua. Pero José no desapareció. Mandaba mensajes anónimos, te mataré antes de que me quites a mi hermano. Amenazas que escalaban, sombras en las noches. Una vez, encontré mi piso revuelto, fotos nuestras rasgadas. El miedo se instaló, pero también la determinación. Denuncié, y la policía, amigos de Antonio, intervino. José fue arrestado por acoso,
su rostro en el periódico local como un fantasma. El juicio fue un circo en el Palacio de Justicia de Pontevedra, vecinos chismorreando en las plazas, miradas acusadoras en la misa del domingo. José, esposado, nos miró con odio puro. Lo hice por amor, gritó al juez. Condenado a terapia obligatoria y alejamiento, se fue a Vigo, desterrado como un peregrino maldito. Antonio y yo emergimos heridos, pero vivos. Paseábamos por el río Lérez, hablando de traumas como quien habla del tiempo. Te debo la vida, me dijo una tarde, bajo el puente viejo. Yo sonreí, tocando su mano. Nos debemos la una a la otra. La primavera llegó a Pontevedra como un bálsamo, tiñendo las rúas de jacintos y azahares que perfumaban el aire como promesas renovadas. Habían pasado 6 meses desde el juicio, y aunque las cicatrices quedaban, Antonio con terapia semanal, yo con noches de insomnio donde soñaba con sombras, habíamos reconstruido algo frágil pero real. Nos mudamos juntos a un piso luminoso en la calle Benito Corval, con balcón al mar de nubes que se formaban en las tardes gallegas. Cocinar juntos se convirtió en ritual, yo pelando gambas para un salpicón, él amasando pan con harina de millo, riendo de chistes tontos sobre curas y monjas. Pero la curación no era lineal. Antonio tenía recaídas, llamadas que ignoraba de números desconocidos, miradas perdidas hacia el horizonte como si esperara a José en cada ola. Yo, por mi parte, luchaba con la confianza rota. ¿Me quieres de verdad, o soy el premio de consolación?, le pregunté una noche, después de hacer el amor con una ternura que rayaba en la desesperación. Él me miró, sus ojos verdes ahora salpicados de gris como el cielo de tormenta, y dijo, eres mi elección, Carlos. La que hice cada día desde que te conocí. José era adicción, tú eres hogar. Para sellar eso, planeamos un viaje, el Camino de Santiago, no como turistas, sino como penitentes. Empezamos en Pontevedra, caminando los últimos 50 kilómetros hasta la catedral, con mochilas livianas y ampollas en los pies que nos unían más. Cada paso era una confesión, él hablaba de la culpa que lo carcomía, de cómo el incesto había sido un refugio tóxico contra la homofobia rural, yo, de mi miedo a ser abandonado de nuevo, de cómo el amor gay en España, incluso en 2025, aún navegaba aguas turbulentas. Dormíamos en albergues con peregrinos de todo el mundo, compartiendo vino y historias bajo estrellas que parecían bendecirnos. Llegamos a Santiago un domingo de mayo, exhaustos pero eufóricos. La plaza del Obradoiro bullía de vida, gaitas tocando, incienso flotando desde la catedral, abrazos entre extraños. Nos arrodillamos ante el botafumeiro imaginario, y allí, con el sol filtrándose por las vidrieras, Antonio me pidió, cásate conmigo, Carlos. No en una iglesia, sino en el mar, en las rúas, donde quiera que estemos. Lloré, asintiendo, porque en ese momento supe que el amor no era perfecto, pero era nuestro. La boda fue íntima, en la playa de Alanzada, en verano. Solo amigos cercanos, mi compañero del piso, el camarero del club, un par de alumnos que me habían salido del armario gracias a mis clases. Vestidos de lino blanco, con coronas de algas y conchas, nos juramos bajo el sol poniente. No hubo curas ni anillos caros, solo palabras, en la salud y en la tormenta, en las rías y en las montañas, te elijo a ti. Bailamos descalzos en la arena, con una hoguera crepitando y marisco asado, riendo hasta que las estrellas salieron. José reapareció una vez más, como un fantasma gallego. Una carta llegó meses después, desde un centro de rehabilitación en Ourense. Perdóname, hermano. Fui un monstruo, pero el amor me cegó. Cuida de Carlos, él te salvó a ti, como tú a mí. Antonio la leyó en voz alta, lágrimas rodando, y luego la quemó en la chimenea. Está en el pasado, dijo, y yo creí. Hoy, un año después, miro atrás y veo no solo dolor, sino crecimiento. Dirijo un grupo de apoyo en Pontevedra para jóvenes LGBTQ, y contando nuestra historia sin filtros, los secretos, las traiciones, la redención. Antonio restaura no solo madera, sino fachadas de almas rotas, voluntario en el mismo centro. Paseamos por el Lérez al atardecer, nuestras siluetas alargadas en el agua, y siento que el destino, ese cabrón, nos dio una segunda oportunidad. El amor no es un cuento de hadas, es una epopeya gallega, con lluvias torrenciales y soles inesperados. Con Antonio, encontré no solo un amante, sino un compañero de batalla. Y en las noches,
Cuando sus brazos me envuelven, sé que, a pesar de todo, elegí bien.